Loís que s'èra crompat un tractur, pas un tractur nau, n'avè pas sòs atau, mes qu'èra fièr deu son tractur, mes fièr, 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 e que'u volè muishar a tot lo monde. Lavetz, lo dimenge matin, que prenè lo tractur, qu'atelava darrèr ua remòrca o un crosquilh o quauquarren, un utís o ua caissa, e que se n'anava, que passava devant la glèisa au moment de l'entrada a la glèisa deu monde, tà estar plan vist, e que tornava passar dens l'aute sens quan lo monde sortiva. Çò que hesè dab lo tractur, que hesè 3 quilomètres de mei tà arribar au grand vilatge on i avè lo bistrò e que trobava los sos amics aciu, que bevè un còp o dus o tres o quate e que se'n tornava. E lo monde que disè: «Ò, b'ei fièr lo Loís dab lo son tractur.» E puish un dia, sèi pas çò qu'ei passat a l'aperò, mes qu'avè lhèu drin carcat. En entrant au ras de la glèisa, que hasó ua manuvra pas terribla, que gahè lo plèish, lo tractur que s'ei cochat e lo Loís gahat devath, coinçat. Lo monde que s'apressè: «Loís, Loís, que va, que va, que va?» «Ò, que va, que va, que va.» «Mes que pensas, Loís, que hès dab ua pompa darrèr lo tractur un dimenge, cau pas tribalhar lo dimenge?» «Ò, tè, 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 aperatz los pompèrs, tè.» E donc, los pompièrs qu'arribèn dab lo medecin, e lo medecin qu'anà véder lo Loís, e que'u demandè: «Loís, que va plan?» «Ò, que va, que va.» «Vous souffrez, Louis?» «Nani, sofri pas, que sulfati.»